Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Bakit? Agrubwata kaon. Ay nawaw, nasapa ka mat ita, Gino lakay. Adang amin kanyak titulbag ti upis bakit? San mabalin amaladawak? Tamangan no adda maibaga ti busko. Sa bagay nagbalon ka di. Huwag bakit? Siya akong dinagluto. Tamok ka nabanlog ka. Iso asaan ka arining itay? Pasensya kan lakay. Jakmat nga min amo masapa ka ngagtrabaho ita. O, kilaang bakit? Mawatak mo't kit de. Amo ka mabambanog kamot laeng ang mga asikaso itanak ta. Agyaman naklaunay, tamaawatan naklakay. Awan rumbang apagyamanam. Ta responsibilidad ko ti tumulong ken ka. Sige, agrubata kon bakit? O sige, agan-anad ka Saysaya atom ti trabaho, tapno maipromote ka matang. Wen, numabisin nga, umuna ka lata namangan. Uray di mon urahin dananang. Taal dawon ti panlangan dagijay. Setting pretty man ay ti manugang ko iti sofa. Pasagidak man bareng makarik na. Hay! Makabanog laki din ti agdalaws. Ay, anday ka ti sikat ka Siya kun ti agmap no nabantog kayo nanang. Ha? Nakaturog matang ti apo ko yung awanan ti aramida. Ay nawaw, sigurado ka kaderi Wun sigurado ak nanang. Alaman nga raw, si Kati agmap tanay. Nasakit mo ti sikat ka. Si kanti makaamong agdalaws. Wun nanang. Ayun gayam, dalusam laangan ti banyaw. Ibras mo tapno na dalaws. Wun nanang, siya kun ti makaamo. Agraman dagiti pigadan pakilabam taw. Ni, kailablabak la ang dagiti pigadan nanang. Narugit nga rodan, masapol mailabamanan. Ano samlatan Di mo't imbagam itay asikati makaamong nga agdalaws. Ay nawaw, nadalus mo't ti balay nanang. Siyempre Sino nga'y tinagdalos? Niriya manin Ay nawaw, mayat mo't gayam, nakalibre tayo, ta free service mo, ta manugang yaw. Shhh! Kontrolam ti boses mo, ta ang mga numangag na. Ustula ang gayam, anag naadda dito'y balay nanang. Adda agdalos, instant babaunan ko naman. Wina, adda ti agdalaws, adda ti aglaba, adda ti agluto kan adda agpalingkay. Ay nanang, saan tayo amabannog unay no kasta? Makatipid tayo pa'y, ta saan tayo mat-asuswilduan ni ipagriya. Nakunampay ulay anak ko. Mayat nanang, kasla madam kayo matlaang ta pagserserbian da kayo mat ti manugang yaw. Uto-uto mo nga minday jay. Ay kayat na siguro ati agpa-impress ka da kayo nanang. Gusto mo kiday, tapno ka na yun anadalos ti balay. Naimbangal daw yaw nanakune. Kastamot kan ka, Olive nakong. Nagbanglo ta ginatang mo Ay nana, tinunaw, isuman ti sidaan may. Ay naimas dayta. Nana, mayat ti timplada kagawad nulay. Ipadas yaw ti gumatang kadakwada no kwa. Maiparit mo titinuno kanyak. Uray kayat kau, saan amabalin ang mga anak. Tamangan no kumaro ti an-an na yaw. Ay, dayjay laang nana. Anyang aminan ti gatangam na kau. Ay kwa, ikanak man iti soft drinks nana. Anya asok drinks ti kayat mo. Jay koklat ta nana. Paidakkel ti itad mo. Mabiit lang nga raw taala ti gatgatangam.
Naimbaglaangan ta nakaturog ti anak ko. Masapon nga agawa ak ti agkunay. Iti kastakot malpas ti trabaho sakbay amariing ti uping. Manganan! Amangan ket dino adda maibaga ti katugangak no ipaaw-awer ko ti anak ko. Ria! Ria! Magmangagnak ka day! Ah? Apay ka dinanang? Aging tutulang ka man ditan. Mangantayon ko na. Sige lang nanang, umuna kayon. Ipalpas ko lang tar aramida. Taamangan numariing ti apuyo kat sa anak pa'y analpas. Okay, adakan ka day ta. Mga naktulatan kalpasan ti trabaho. Anusak pa'y laang tibisin ko. Apay ngamin ang masapol nga ayaban nyo day jay areya, nanang. Wen atap no di na ko na. Ay nananang, jak kayat akasangsango day jay babae. Ditan pagsaritaan day di Aria. Mangantaki din. Kasla na imas ti ginatang mo asidata ah. Ay talaga naimas nanang. Tinuno ko naman. Ang mga numaibustiin na po'y kansidano ko ah. Awam mo't dakas na nanang. Kansyak mo tigim matang iti sida. Siya bagay makidi ah. Makaamumutin ni Ria no anya ti kayat na asidaan. Ay nawaw, gumatang mo't Sigurado nga dain padulin ni Manong Gino a kwartakin kwa na. Sigurado day ta. Ibusin takit di ti ginatang mo. Makaamumutin ni Ria iti biyag na ah. Saan mutin nga ubeng? May sa dosena man nga itlog na nakoni. Ay nawaw, an-anwam ti itlog, Rhea. Iso ti pangaldawak na. Apay ka di. Ay nawaw, agdamot ti tinuno aginatang ni ipag mo olive itay. Ay ikaw nga nana. Apay, di da ka kadimbat yan. Para kadakwada laang nga aginati ginatang na. Kinapudno na saan ang mabalin nga agsidaak iti tinuno. Adda sakit mo ay? Ninana ko ni mat. Nagado asal sa ludsudan na. Tamakadlawak mo taon. Okay aklang nana. Di nakapagdanagan. Ay, gayam. Adto'y tibayad ko iti may sa dosena nga itlog agat gatangak. Idulin mo manan bakit? Nagsweldo kayo, lakay? Wen, naala kong ti sweldo. Kitkas iti sigod. Sika manan ti mangidulin. Agyaman naklaunay, lakay. Tuy na bate, para matitabasto tayo. Ay, muti nga ruden, ta siya kung tagpalingki. Ni Olive Latan. Ay, nawaw, siya kung lakay. Diyak kayat nga dama ibaga ti pamilyam kanyak. At damot ti anak tangaw awirem. Ipaaw-awir ko pa'y laang kininanang ano rumwarak. Sige. Sikat ti makaam mo bakit? Ngamno di mon kabailan, di mo ipilit. Ibaon mo latan ni Olive. Adda ako, nanang. Ay nawaw. Apay, kasla naklaat kamot anak kakita kada kami iti kaanakam. Apay, adda kayo ti mga awir iti apuyaw. Wen ata ada na panag ni Ria. Ay nawaw, sa dino tinapanan na aya nanang. Ammo na abakit kayon, ngamban no ganda kayo pa'y lang mat. Iso ti nagpalingkay. Kastagayam. Kunakit din o nakikaruba mutan. Ungtak ano makikaaruba pa'y laang. Nasaya at mat na panunot na tinagpalingkay. Tapno saan nga isupay apang panunuta. Wala, siguradong ada kwarta nga inted ni Manong mukhang kuana. Kasta ti mayat, aramidan damat ti responsibilidad da. Ngamen, libre laang ti panagnaed da dito'y balayaw. Iso ajak kayat alumasin da, taawanan ti aggunay dito'y balay. Di yung ngamin ida papanawan tapno adda grocery kan agdalaws. Diyak lakid di kayat asyak ti mga ramid iti amin, nanang. Kunak tupay. Sikat ti sarsaron wak Rhea anak ko. Ni, kumusta kayo, tatang? Nasayaat kami mat. Kumusta nga iti kasasaadyo iti balay ni Manang? Nasayaat lata. Nasingpit mat ti asawa ni Manang mo. Kat sa dino tinagkapon nyo, Napanak lagi matang iti agas ko. Sika ngay. nakityanda ak mo, tatang. Ay nawa. Sikan samot ti kanayon ang makitinda.
Tawan mo ti sabali anam na maenda. Siyaklaang matatang. Amangan ko nak no marigrigatan kamutan ni Chay. Amangan no saan anasaya at itrato daken ka. No kayat yaw, di agpatakdir kayo iti kalapaw yaw. Adamot jay daga atawad mo kada kami. Ay nawaw, okay aklaang tatang. Kabailak pa'y mat. Agpatakder kami to iti kalapaw mi no adda budget mi. Lakay, adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Kanya day tabakit. No okay lang kan ka kat agpatakder ta ko maitibalay ta. Ha? Tapno lumasin tayo. Mano atawan matan ang makipagnanaet tayo itibalay dagiti dadakkel mo. Kurang samot i-budget tayo, bakit? Adamot ti daga atawid ko. Mabalin tayo ti agpatakder ijay. Uray simple pa ilaang ti ipatakder tayo, ah. Adda ka di parikot, bakit? Apa kayat mo matan ti lumasin? Awan matkit di lakay. Kayat ko laang ti lumasin. Tapno masurusuro ta ti tumakder iti bukod ta asaka. Sapay la ko mata umanugot ka. Nanang, agpatakder kami iti kalapaw mi. Ay nawaw, pangipatakdiran niyo may adaya dagayaw. Iti daga ni bakit ko, nanang. Daga ni bakit mo? Wain, iti daga ngayon patawid dagiti dadakil na kinkwana. Sigurado kayo kadi iti kasta plano yaw. Ada kwarta gastusin yaw. Simple lang akalapaw ti ipatakder mi. Ada mo nga mintoy balay apag naadan tayo, Ginaw. Napagsaritaan min kiniri at may papaniti kalapaw nga ipatakder mi, nanang. Di kay man agdarasudos anak kaw. Kasla di umot kayat nga agpatakder kami ti bukod mi abalay, nanang. Apay ka di? Ay ko Saan akasta anak kaw. Pampanunutek lang ti gastos yaw. Ngam ada kada kayo day taa. Da kayo ti agdesisyon para iti bagiyaw. Awanan nanang, gimatangdan iti materyales. Kasano nga rodan day ta? No apay ngamin, adeyo idalinapdan Kinasaritak mo ni Manong Mau. Ngam talaga adisidido da metang. Ay, awan nga ruden ano kasta nanang. Awanan ti aggunay dito'y balay. Free service no more. Day tangarod maglaing ti pampanunutek. Ang mga numaikawa ako. Ay nawaw, nagtagalog kayo mata nanang. Ay kat oo No apay ngamin, pinanunot da pay lang ti agpatakder iti balay da Jakman mo kadakwada. Uray siya. Nakla atak mula ang idiibagbaga ni Manong mo ti maipapan iti plano da. Hay, awanan, itapay laang, madanagan ako, nanang. Ay, wan nga raud. Awanan ti free service no lumasin da. Kumusta mo ti kalapaw yaw, Rhea? Danda ni malpasan, nana. Ay, kamaw dyanan na. Lumasin kay mutla ngayon. Wan nga rod, nana. Saan akong amabanog unay? Noan niya tinagdala na am kabayatan ti panagnaidyo di tabalay ti katugangam. Kasta mo laang tinapadasan ni Merlin akaanak iday. Saan ko laang ngay bagbagakan ka? Tama nga no panunutam adadaulak ida. No kasta, pinagbalindamat laang ababaunan ti kaanakan nyo, nana? Wan, katkaskan ka. Nagululimik laang ni Merlin. No daddo makat iyayabda ka no ti merienda kan kwa na. Hindi da mo pag meriendaan. Naimbag ko na mata nakaurnong daadagaws. Day tangarod nana. Makabannog mo't gayam. Wan mga may. Oray asino pa'y akaanusan numapunwan. Agreklamo mo laang. Nalpas batla ang antibalayo, Ria, anak ko. Wan nga ro tatang. Makainanakan makaangis matlaangan da tao. Ay nawaw. Anda ka di parikot. Narigat mat gayam ti makipagnaid kadagiti katugangan tatang. Anda ka di dakis ngay naramid na ka. Awan mat kit di.
Naamiris ko na ang asabali latan no bukod mo tibalay apag naedam. Sa anak ngamin ang makainanaan na saya at itibalay ti sabali at tao. Anya? Tijak pa'y kayat kadagiti katuganga kat ayabandak amangan wenno ag merienda ngem didak mo ilaang ibingayan. Ay nawaw, kas tatar aramidin da keng ka? Wen tatang, ang awan karbangak nga agreklamo, talibre mo't ti pagnaedan mi ijay. Ay, Masaksakitanak laang tunggal mapampanunot ko. Takasla saan akapamilya ti pangibilbilangan da kanya, kabayatan ti kaadami ijay. agrubot kami no Olive, ading ko. Agrubat kay lata, anya pa'y ngarod ngay. Si kamat ti makamukin ni Nanang. Ay kat kapilitan amanong. Tulungam ni Nanang, tapnosan amarigatan. Kano mabalin, kat si kakumati mangilaba iti murang na. Saan min nga alaan ti washing machine, tapno at daramatan niyo. Ay na, amok dagitan manong. Saan amasapol nga ipalagip mo? Adda akon iti husto nga edad. Amok ter aramida. Ay na, nagsakitan ti sikat ko nanang. Saan mo't na malmalpas ti trabaho dito'y balay? Di ka ba nagreklamo akas tatauray siya? Nabanugak mo ang nagdalos iti paraangan tayaw. Ay, may kawa aklaunay nanang. Uray siya nga raw. Awanan ti aggunay dito'y balay. Saan mo't amabalin ang mga lata iti babaunan? Ay talaga, saan amabalin atawan mo't ipaswildo ta nanang? Kaanya nga raw. Anusan talatan ang aramidan? Awang mo pagpilyan ta. Nay, nakabisuot ka mo't Mari Lourdes. Masuruna nga rod maray. Ay nawaw, anyamot nga iti pakasurunam. Maikawa ka, tawanan ti manugang mo di tabalayaw. Awanan namnamaan nyo nga aggunay. Ay nawaw. Apay akas ti ibagbagam mo. Nabannog siguro mutin ati manugang mo. Kasla isumo lang nga may ti agunggunay di tabalayaw. Naa. Manmano ang makita katulungan niya. Di ka agsao akas tawan ti amom kunay. Ayawanin da kayo mutan ti mga rabid ita, tawan mutan ti maibaon niyaw. Limasin mutan dareya ang manugang mo, nga instant babaunin niyo mo laang. Agulimag ka no awan na saya at nga ibagam. Kay bagbagak laang amasiksikuраnak, karkarwong kidain. Ay namaray, di yung amin pagbalinan ababaunin ti manugang yaw, tapno makalibre kayaw. Laglagi po niyaw, nga uray kasano ti kinaanos ti may sa ataaw. Dumteng taw ti gundaway amapunwan, wano maumada. Ay, nawaw! Di mo abuswan ti kinaimbag ti maysa a tao. Saan adakas ti agpatulong, ngam amuam kumamat ti limitasyon mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.